U slap wa jur uwa da sdang nadooh ynnin i miet ka 29 tarik da neh u hadooh ynne waroh chi sngi chirup wa ka lyer, iwa da wanrah yei thut hei khih i kreh, i lai i wan kamjooh kiwi ki kam ki bru kamjooh ki khynnah. Ynne i step neiliang ki bor district ka East wa West Jaintia Hills da pynmih ki ya ka hukum wow phah khang ya ki skur wa ki thaw puræ, wei da e bor leh ya ki wow chim ki ya iwon iwon i rai wa yoo biang ki, katkam wa yah i man i long i bneiñ. Ha Jowai da yoh u sakhi wa ka wah Myntdu da kamai bha ko, heiwa nadooh i step hadooh i sngi, da yoo ya kiwa boon ki bru wa hiar charud yong ka wow khwe wei wow tong ya ki doh um. Waroh ki skur da man ki kiwa da khang, wei ki dukan dukdoh kiwa boon kiwa em harud sarok kam ha Iawmusiang, ha Iawthymme, wa kiwi da man kiwa da khang neidaw wa jur wa ri u slap. Ynne nadooh i step kamwa 9 waje da hap leh wow pyndooh ya ka bordiñ neidaw wa boon ki nat dieñ kiwa kheiñ kiwa hap hajrong ki sainar bordiñ, wei khnang wow wanrah ya chngaiñ da pyndooh noh ya ka bordiñ. Ki sarok wa jooh jur i sahkut kari leh da duna bha ki kari ynne ka sngi, kam ha Iawmusiang, New Hill, Ladthadlaboh wa kiwi. Ki luti syngkeiñ leh ha kiwa boon ki bynta da sakhi wa kheiñ wa pat ki dieñ, heiwa ki bor ka District Disaster Management Authority wa kiwi ki chnat da yaleh ki wow pynkhooid ya ki sarok. Hadooh wa pynmih ya kani ka khubor, ym em iwon iwon i jia wa sñiawsih ha kiwon kiwon ki bynta. Hajrong ini neiliang ki bor sorkar da kyntu ki ya waroh wow man kiwa syndong, wei wow husiar neibhah wa u slap wa ka lyer daw pteiñ chooh u sa myntu i miet.